Nyob zoo tag nrho tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, zoo siab ntau hmo no peb los sib ntsib. Sib ntsib hmo no kuv yuav muaj ib zaj neej neeg coj los tham rau peb sawv daws tau mloog ua ke. Zaj ntawm no muaj lub npe hais tias niam hluas nraug deev ntxhais. Yog li ntawd no zaj ntawm no zoo li cas, thov caw peb sawv daws sib cog mus mloog ua ke. Twb tau ntev ntev xyoo no lawm, thaj tsam xyoo 2005 mus rau 2008 ntawd, txawm muaj ib tug tub ceev xwm uas tau ncaim poj niam thiab me nyuam mus kawm ntawv rau txoj kev deb. Vim mus kawm rau kev deb kev ncua ntev thiab kev yuav los vaj los tsev los kuj yog ntev niaj ntau hli thiaj li tau rov qab los. Vim hais tias yeej muaj tsheb khiav txhua txhua hnub, tiam sis mas kev siv nyiaj ntawm ib tug tub kawm nws tsis yooj yim kiag li. Tsev neeg nyob pem vaj pem tsev los coj me tub me nyuam thiab, ces yog li ntev ntev niaj ntau hli thiaj li tau sib ntsib. Thaum twb kawm kawm mus ntev niaj ntev xyoo tuaj, ua rau tus tub ceev xwm no nco nco poj niam thiab los cas, ntev niaj ntev xyoo vim ncaim ntev ntev lawm, tsis mus ua si los tej thaum tej phooj tej ywg kuj yaum mus ua si. Tej thaum tej phooj tej ywg tsis yaum los yus cia li ho yus mus yus lawm thiab. Ces yog li tus tub ceev xwm no thiaj li tau mus tham ib tug hluas nkauj, tiam sis tus hluas nkauj no nws kuj tsis yog nkauj xwb lawm, nws yog ib tug poj nrauj lawm. Thaum ntawd tus poj nrauj ntawd twb muaj ob peb tug me nyuam thiab twb muaj ib tug ntxhais hlob. Tus ntxhais hlob twb muaj hnub nyoog li 10 xyoo ntawd, ho tshuav ob tug me nyuam me ces kuj tseem yau. Vim nws muaj me nyuam sib sib thiab, ces ob tug me los kuj tseem yau heev li. Thaum tus hluas nraug no tau mus nrog nws tham muaj ob peb zaug, tiam sis ob peb zaug ua ntej ntawd tsuas yog mus tham lub ncauj lo lus, vim hais tias muaj tej me nyuam nyob pawg lug thiab. Thiab tsis tas li ntawd los lub sij hawm nws tseem ntxov ntxov, ces mus zaum twg los kuj yog zaum rov qab los tsev xwb. Tiam sis muaj ib zaug thaum nws mus tham nws tus hluas nkauj ntawd, txog rau thaum 9 moos 30 tsaus ntuj xwb, thaum ntawd nws yuav los mus tsev, tiam sis hmo ntawd ntuj ho los nag hlob hlob tag zog li. Cas tos thiab tos, nas this dhau nas this, mus txog xuab moos los ntuj tsis tu nag li. Thaum ntawd nws tus hluas nkauj ntawd thiaj li tau hais rau nws hais tias kom nws nrog tus ntxhais uas muaj hnub nyoog 10 xyoo ntawd pw nram lub txaj qhua los tau. Ces nws niam los yog nws tus hluas nkauj ntawd coj ob tug me nyuam yau nkag mus pw hauv txaj lawm. Ib tug poj niam los yog ib tug niam tsev liam thiab xuab li ntawd, tau ho tau ua poj nrauj thiab los ntshe liam dhau lawm. Yus niag hluas nraug los yog niag Hmoob dab Hmoob ntse cia li kom mus nrog yus tej ntxhais muaj hnub nyoog txog 10 xyoo pw, mas thiaj yog txawj liam tiag tiag. Qhov no kuj yog hais tias muab tham rau peb ib tsoom poj niam txhua leej txhua tus thiab, kom tsis txhob liam liam tsis txhob xuab xuab li ntawd thiab. Yog hais tias xav ua heev ces cia nws ua yus xwb, txhob mus cia nws ua yus tej ntxhais li ntawd. Tus Hmoob no los yog ib tug Hmoob uas xuab tiag tiag li. Yog xeem Hmoob kuv yuav tsis hais thiab, tab sis cas liam cuag. Pom xeeb yog ib tug tub ceev xwm diam es yog liam tag npaum es niam txiv pej xeem thiaj yuav ua li cas? Txawm haj yog hluas nraug thiab los cas, yog tib tug laus nraug uas twb muaj poj niam me nyuam tub se khov kho pem vaj pem tsev lawm, los tseem liam cuag li liam txaus li thiab. Tau ho ua neej tsis tsav pes tsawg thiab los ntshe muab liam dhau. Thaum los pw pw txog rau ib tag hmo ntawd, ces nws txawm xyov nws xav nws li cas li, los yog ntshe nws ncaim poj niam ntev dhau es nws xuaj dhau thiab. Nws cia li txawm mus muab kiag tus ntxhais ntawd mos ntag. Ces tus ntxhais no quaj quaj qw quaj qw quaj qw ntag, vim tus ntxhais muaj hnub nyoog 10 xyoo xwb, niag ntsej muag liam ntawd ces nws ua mus ua cas los yeej tsis nkag li. Nws thiaj li muab ib ceg niag tshuaj coj los mus pleev rau tus ntxhais ntawd. Ces thaum thawj zaug tus ntxhais ntawd yeej tsis kam li ntag, tiam sis pleev cov tshuaj ntawd nplua ces cia li tau lawm xwb. Ces nyob nyob twb pw tom qab ntev ntev no tau ib zaug ntxiv thiab. Hmo ntawd nws tau thab tus ntxhais ntawd muaj ob zaug nkaus, ces pom kev nws cia li los tsev lawm xwb. Txij li thaum ntawd nws yeej tsis mus pem nws niag pog nkauj fa ntxim ntxub ntawd kiag li lawm. Yog ib tug niam tsev yog xuab thiaj liam tag mus ntawd no, peb xav lawm hais tias cia nws noj tshuaj kom nws nkoj mus kiag, ua cas yuav liam cuag li. Yus niag Hmoob es cia li cia los nrog yus niag ntxhais tsis paub dab tsi tsis paub qab hau pw li ntawd. Liam tag mus ntawd ces nws ho tsis cia nrog nws pw xwb, nws yuav xuab yuav liam li cas los kav liam. Tiam sis nws tus ntxhais muaj hnub nyoog 10 xyoo xwb twb tsis paub dab tsi tag nrho li, es yuav ua cas yuav liam tag npaum li. Hais txog niag ntsej muag tub ceev xwm liam ntawd los tau nws los ua neej tsis nce tes nrog teb nco chaw li los nws muab liam dhau heev lawm lawm. Yog ib tug tub ceev xwm tseem coj li no thiab es yog niam txiv pej xeem thiab yuav ua cas hais tau. Thaum ntawd tus me ntxhais muaj 10 xyoo ntawd los ruam ruam tsis paub dab tsi ces cia li tag li ntawd xwb. Nws tsis kam mus pem nws niag pog nkauj fa ntxim ntxub taub hau loj ntawd li lawm. Yog ib tug niam tsev liam tag mus ntawd ces khua tuag mus lawm thiab. Nws niag hluas nraug tsis kam mus pem nws li lawm ntag. Nws kuj tsis paub txog xwm txheej hais tias yog li cas li. Twb tau ntev ntev muaj ob peb vas thiv tom qab uas yog nws niag hluas nraug tsis kam mus pem nws li lawm, ces nws thiaj li hu rau nws niag hluas nraug, los niag hluas nraug yeej tsis txais nws li lawm ntag. Ua mus ua tuaj niag Hmoob liam ntawd ntshe nws muab nws tus xov tooj ntawd cuam pov tseg lawm. Ua mus ua tuaj nws niag pog nkauj fa ntawd hu tsis laib nws li lawm. Tiam sis niag pog nkauj fa ntawd nws kuj txawj ntse kawg thiab. Nws thiaj li noog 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 tau niag tub ceev xwm ntawd lub tsev kawm ntawv, vim hais tias thaum tham ntawd mas twb ho qhia me ntsis dog dig lawm thiab. Thaum ntawd nws tuaj noog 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 tau, muaj ib hnub tus tub ceev xwm ntawd tseem tab tom kawm kawm ntawv, tiam sis niag pog nkauj fa ntawd ho tuaj txog ntawm tsev kawm. Nws tuaj tos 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 niag tub ceev xwm ntawd lawb kiag ntawd los. Luag tej hais tias nkauj fa ntsej muag tuab, poj nrauj ntsej muag dav los yeej yog tiag. Qhov no tsis yog cem txhua leej txhua tus, tiam sis hais rau niag ntsej muag taub hau loj no xwb. Thaum ntawd nws muab niag tub ceev xwm ntawd xa ob tag ncuav rau tej phooj tej ywg txhua leej txhua tus nyob hauv tsev kawm ntawv ntawd ntsia, ua rau niag tub ceev xwm ntawd ntsej muag ces tsis muaj tag li. Nws chim heev li, tiam sis nws tsis paub txog teeb meem nws tus ntxhais. Yog nws paub thiab mas ntshe nws tom ple tuag li lawm nws ntsej muag xuab ntawd. Tiam sis nws tsis paub, nws tsuas xav txog teeb meem nws tus kheej hais tias cas nws niag hluas nraug tsis tuaj deev nws lawm xwb, nws ntsej muag liam ntawd. Ces thaum ntawd nws tsuas tuaj hais txog teeb meem ntawm nws tus kheej xwb, nws tsis tau tuaj hais txog nws tus ntxhais. Nws xa ob tag ncuav rau niag tub ceev xwm ntawd ua rau nws tej phooj ywg nyob hauv tsev kawm ntawv ntsia tag nrho. Tiam sis mas niag tub ceev xwm ntawd kuj yog maj mam hais nws thiab ob tug mam mus hais rau lwm qhov lawm xwb. Kuj tsis paub hais tias nkawd mus hais nkawd tej teeb meem nws tiav li cas rau li cas li ntag. Ces yog li ntawd qhov no yog ib qho teeb meem tshwm sim rau niag pog poj nrauj nkauj fa taub hau loj ntawd. Yog li ntawd no qhov no kuj faj seeb tseg mus rau ib tsoom niam los yog ib tsoom poj nrauj poj ntsuam thiab. Nej cov ua niam yuav tham hluas nraug yuav tham Hmoob los tsis txhob xuaj xuaj liam liam li ntawd. Thaum kawg tej niag Hmoob liam ntawd tuaj ua phem rau yus tej me nyuam dawb huv tsis paub dab tsi tag nrho zoo li ntawd, es ntshe yuav zoo nej siab kawg nkaus li. Qhov no hais rau cov tsoom poj niam kom yuav tsum muaj lub tswv yim los yog tsum muaj lub hlwb xav thiab. Yog yus nyiag hluas nraug yog yus xav deev ces kav tsij deev xwb, txhob cia mus ua li ntawd rau yus tej me nyuam. Thaum ntawd tej me nyuam yau yau luag kuj tsis tau luag yuav hais rau yus thiab, ua rau puas luag tus kheej, ua rau puas luag lub neej, puas luag lub a na khos es yuav ua li cas. Yog ib leej niam yog coj liam coj xuab li ntawd ces tsim nyog niag txiv muab nrauj dhau heev li lawm thiab. Zaj ntawm no twb yog tshwm sim thaj tsam xyoo 2000 tawm ntawd lawm. Qhov no tsis yog hais cem tus niam, tiam sis mas hais raws li tus muab cov lus hais tuaj xwb, vim nws kuj yog tau chim kawg nkaus. Nws yog tus paub txog cov xwm txheej no me ntsis dog dig, tiam sis nws kuj ua tsis tau li cas li thiab. Tsuas yog muab tau cov lus coj los tham ua kev chim, thiab coj los nthuav qhia rau tsoom poj nrauj poj ntsuam taub hau loj xwb. Ho yog tseem poj nrauj poj ntsuam uas ntse lawm ces kuj hais tsis tau. Ib tsoom viv ncaus sawv daws, peb ua neej nyob lub ntiaj teb no, yeej tsis muaj leej twg yuav dhia dhau txoj kev no thiab tsis muaj leej twg xav tau. Tiam sis yog thaum tau thiab thaum ntsib lawm los kuj yuav tau coj tus kheej kom meej thiab yuav tsum coj kom tus. Ho txhob liam liam ib yam niag pog poj nrauj nkauj fa niag txiv muab nws nrauj no, vim nws liam thiab xuaj dhau lawm niag txiv thiaj muab nws nrauj mus los yog taub hau loj dhau li lawm. Xyov lub neej niaj hnub niam no ces ntshe nws mus tiv kis ej kis dab tsi qhov twg los tsis paub nug nws. Qhov no tsuas tham raws li tus muab cov lus tham tuaj xwb. Yog li ntawd no muaj lo lus zoo siab thiab ua tsaug ntau ntau rau peb ib tsoom mloog txhua leej txhua tus. Cia siab hais tias tom ntej no tsoom poj nrauj poj ntsuam yuav tau ua zoo saib xyuam xim thiab, vim yus muaj me tub me nyuam loj loj ib yam yus lawm thiab. Qhov koj yuav mus nrhiav lub neej tom ntej tsis yog txwv tsis yog txiav, qhov koj yuav tham Hmoob tsis yog txwv tsis yog txiav, tiam sis yuav tsum txawj ntse zog. Yog koj ntshaw nrog lawv pw ces koj cia li nrog lawv pw xwb, tsis txhob mus ua li ntawd rau yus tej me tub me nyuam kom puas yog luag lub neej uas luag ruam ruam luag tsis paub dab tsi. Yog li ntawd ib tsoom mloog sawv daws, muaj lo lus zoo siab thiab ua tsaug ntau ntau uas nej tseem siv lub caij lub nyoog yam muaj nuj nqis tshaj plaws los nrog peb mloog neej neeg lub neej uas tshwm sim nyob rau xyoo 2000 tawm no xwb. Ua tsaug rau tus viv ncaus uas koj tseem muab zaj dab neeg los yog zaj neej neeg no tuaj rau kuv tau tham rau peb txhua leej txhua tus tau mloog ua ke. Vam thiab cia siab hais tias tseem yuav tau ntsib koj tej dab neeg los yog neej neeg mus rau yav tom ntej ntxiv. Muaj lo lus zoo siab ua tsaug ntau, peb mam sib ntsib dua. Ib qho thiab thov nej ho pab nias tiv tam los yog kom like, kom share, kom subscribe rau kuv thiab. Ua tsaug ntau.